coleg a eisiau rhoi rhyw gynghorion bach iddyn nhw na beth i fyta pan fydden nhw'n cyrraedd na ar gyfer eu tymor cyntaf. Dim 3, 7, dim 3, 500, 500 yw'r rhif ffôn. A dyna'r rhif ffôn hefyd ar gyfer y post. Chyba fe, chi'n cadw Elin Mair ni yn brysur iawn eri. Mae wrth i mae dal mae ar ffôn nawr a gweud y gwir. Mae'n arestr hyrfaith ymlaen i'w yn yr post. Dyma'r clywi i gyd i chi iawn. Na, na, mae'n y ddau glyw gyntaf i chi gyntaf, a wedi'n rhestru pwy sydd wedi ymgeisio. Yng nghartre pwy ydw i, mae yna lun o gast y gyfres bobl o cwm yn y cartre yma. Mae yma hefyd nifer o wobrau buddigol, cysadlaethau, dawnsio, disgo. Ond yng nghartre...